Jadi disampaikan oleh Syekh tadi adalah kriteria orang-orang adalah kriteria bagi orang-orang yang berhak atas ijazah. Jadi ada di situ pendidikan baik, kemudian ada juga melakukan terjemah masyayikh, kemudian ada 21 hukum, dan kemudian praktik atau praktek. Dan total nilainya adalah 100. Maka jika nilainya lebih sedikit dari tidak harus كان مستعد ممكن يمتحن. اللي مستعد يمتحن في تسميع الابيات يبدا ان شاء الله. المستعد يمتحن في التراجم احنا اخذنا محمود وابراهيم. ممكن اذا الامتحان مفتوح من الان. Dan ujian insya Allah sudah dibuka dari hari ini atau harusnya tadi siang gitu. Jadi jika yang sudah menghafalkan tarjamahnya Syekh Mahmud sama Syekh Ibrahim yang sudah dijelaskan, boleh langsung dilaporkan, ditakdimkan, atau jika sudah hafal baitnya, hafal matanya, silakan dilaporkan juga. لو لم يتسمى لك التسميع مباشرة كما تأتي وتسمع ممكن يكون تسميع على الواتساب ما في مشكلة، ولكن هناك أمانة أن تسمع ضيفا وحسابك على الله سبحانه وتعالى. الله رقيب، الله رقيب. ولا تسمع للجروب، لا، يرسل لي تسجيل خاص على الواتساب مسلمين أو مسلمات يخبرني الاسم والمكان، لأن عندي طلاب كثيرين. يعني مثلا عبد العزيز مكسر الأبيات ثم ريكورد يسجل. إذا يذكر الطالب أو الطالبة الاسم والمكان البلد ثم يذكر ما هو التسجيل الذي سوف يسجله. في تسجيلات كثيرة. تسميع الأبيات ثم تسمع الأبيات. Maka jika tidak sempat untuk tasmi' secara tatap muka, boleh melalui WhatsApp nanti dengan menuliskan, dengan syarat menuliskan nama, kemudian daerah asal, kemudian apa yang mau dilaporkan, mau melaporkan terjemah atau melaporkan matan. Dan yang menjadi amanah adalah
tasmi'nya harus jujur, tidak boleh dengan membaca dan lain sebagainya, karena ini min babil amanah. ليس ذلك الأصل الذين في دورة مكسر Ayo, bukan daerah asal tapi daerah dilakukannya daurah, tempat dilakukannya daurah. Jadi kita sekarang daurah di Makassar, jadi nama antum, kemudian Makassar, asalnya, kemudian apa namanya, yang mau dilaporkan apa. Begitu. هذا جدول الأسماء إن شاء الله الأخ رئيس سيرسل لنا الأسماء، يكتب الأسماء ويرسل الأسماء الذين في الدورة إن شاء الله. الاسم، العمر، العمل، رقم الهاتف والعنوان. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ إن شاء الله. إحنا وصلنا إلى البيت الرابع. بسم الله. نبدأ التسمية. افتحوا الأبيات. افتحوا الأبيات. Dibuka ini PDF-nya atau baitnya itu. اقرأوا مع الشيخ مشاري جميعا. Kita baca bersama-sama dengan Syekh Mishari. أي شباب؟ 1 2 3. لا مع الشيخ مشاري سامع من أول مرة ثانية، من أول 1 2. تريد الصوت عالي، صوت مرتفع عن صوت diangkat saja suaranya. أنا لا أريد أن أسمع صوت الشيخ مشاري، أريد أن أسمع صوتكم أنتم. Beliau tidak mau mendengarkan suara Syekh Mishari Rosid, jadi suara antum harus yang keras supaya suara Syekh kalah. لك الحمد يا مولاي بالسر والجهر على نعمة القرآن يسرت للذكر وظل هدى للناس من كل ظلمة دلائله غر وثانية القدر وصليت تعظيما وسلمت سرمدا على المصطفى والآل مع صحبه الزهر وبعد فهذا ما رواه معدل بروضته الفيحاء من طيب النشر ناديه عن حصين الحبر من تلا على عاصف وهو المكنى بكري في البادي ليس مخيرا لبسمالة بل للتبرك مستقري متصلا والسطوى من فاصل قصورا ولا سكت قبل الهمز من طرق القصر وما مد للتعظيم منها ولم يجئ فيها وجه تكبير ولا غنة التسري وفي موضعها لنا الذاكرين مع الله أبدلها مع المسجد الوفر وأشمم بتأمنا ويلهث لا أدغي من معركك ونخلق أتمنا ولا تسري وبرانا مضى ومرضاتنا كذا له عوجا لا نكتى في الأربع الغر وعنه سقوط المد في عين وارث وتفخيم رافرق لدى آيات البحر وأتاني نبل البحر في الياء
فرده النكر وفي يبقف الأولى وفي الخلق بطة وياسين نون الظعفار من كذا أجري ولكن مع الإظهار صاد مسيطر وفي بقى تنزيل كذا يبقف البكر وفتح لدى ضعف عن الفيل وارد وبالعكس عن زرعان والكل عن عمري وأهدي صلاتي في الختام مسلمة على خاتم الرسل الهدى إلى البر وآل وصحب كلما قال قائل لك الحمد يا مولاي في السر والجهل. بسم الله الرحمن الرحيم. وقفنا عند البيت الرابع. انتهينا لك الحمد، شرحنا الحمد والشكر يا مولاي، وتكلمنا عن المولى والحب في السر والجهر على نعمة القرآن، يسرت للذكر وظل هدى للناس من كل ظلمة دلائله غر وسامية القدر وصليت تعظيم وسلمت سرمدا على المصطفى والآل مع صحبه الزهري. الآن وصلنا إلى البيت الرابع. وبعد فهذا ما رواه معدل بروضته الفيحاء من طيب النشر. كلمة بعد هذا من حسن الاستهلال، حسن المقدمة، وهذا من هدي النبي صلى الله عليه وسلم أن نفصل بين الاستهلال يعني المقدمة بالحمد والثناء وبين ما نريد أن نبينه من الأمور بكلمة أما بعد. وهذا لحديث جابر بن عبد الله رضي الله عنه الذي ذكرناه سابقا. كانت خطبة النبي صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة يحمد الله ويثني عليه ثم يقول أما بعد، بعد ذلك يقول ما شاء. هذا من هدي النبي صلى الله عليه وسلم. Dan perkataannya wa ba'du ini merupakan permulaan dari perkataan yang disunahkan oleh Rasulullah SAW, sebagaimana yang sudah disebutkan kemarin dalam hadis Jabir bin Abdullah, bahwa Rasulullah memulai khutbahnya selalu dengan memuji Allah Subhanahu wa taala, kemudian mengatakan amma ba'du. فقوله هذا ما رواه معدل. نحن بدأنا في التراجم. نحن قبل ذلك أخذنا ترجمتين، ترجمة المؤلف الشيخ محمود الشريف أبو الفداء محمود الشريف، وترجمة صاحب الأبيات وهو الشيخ السمنوني. الآن نأخذ الترجمة رقم 3. من هو معدل؟ فهذا ما رواه معدل ومعدل. يريد به الإمام المتقن موسى بن الحسين. إذا المتقن صفة اسمه موسى ابن الحسين ابن إسماعيل ابن موسى الشريف، هو شريف أيضا مثل يعني نفس العائلة، الشريف الحسيني، ونحن أيضا حسيني الحمد لله. الشريف الحسيني المصري، شهرته ابن المعدل، وهو من الأئمة الكبار في علم القراءات. توفي رحمة الله عليه سنة 80 و400 للهجرة فقط. هذا الذي تحفظه، تحفظ الاسم وتاريخ الوفاة، يعني ما في تراجم كثيرة، وفقط يمكن محمود والشيخ أبو إسحاق السمنوني ترجمتهم كبيرة شوية، لكن البقية تحفظ الاسم واللقب وتاريخ الوفاة والميلاد فقط. هذا هو الترجمة بسيطة يعني. Jadi yang di sini disebut dengan qauluhu fahadha ma rawahu mu'addil. Yang dimaksud mu'addil di sini adalah beliau adalah imam mutqin yang namanya Musa ibnu Husain ibnu Ismail. Mungkin bisa digarisbawahi karena ini merupakan terjemah ketiga. Jadi ini nanti yang harus dilaporkan kepada Syekh, yaitu Syekh namanya Musa ibnu Husain ibnu Ismail ibnu Musa Asy-Syarif Al-Husaini Al-Masri Al-Ma'ruf bi Ibnu Al-Mu'addil, yang dikenal dengan Ibnu Mu'addil, dan beliau meninggal tahun 480. Jadi yang kita perlu laporkan nanti untuk tarjamah
setelah ini, yaitu dari Ibnu Mu'adil sampai setelahnya sampai nomor 10, itu yang perlu dihafalkan cuma nama, kemudian lakopnya apa, kunyahnya apa, tanggal kelahiran atau tahun kelahiran dan tahun meninggal saja. Yang tarjamahnya agak banyak, mungkin tarjamahnya mu'alif atau tarjamah pengarang buku, yaitu Syekh Mahmud sendiri, dan juga nanti tarjamahnya Syekh Ibrahim As-Samanudi. فهذا ما رواه معدل أو معدل بروضته الفيحاء فقط. بروضته الفيحاء. ما هي الروضة الفيحاء؟ يقصد به كتاب اسمه الروضة في القراءات السبع. هذا كتاب من؟ كتاب الشيخ ابن المعدل. إذا عندما تعرف الشيخ ابن المعدل تعرف الكتاب، لأن هذا الذي نأخذ منه بهز الحرم. فهو صاحب كتاب الروضة في القراءات السبع، ولها أسماء أخرى تسمى الجامع لأداء الحفاظ، وتسمى روضة الحفاظ. فهذا هو كتاب الروضة في القراءات السبع. بروضته الفيحاء. الفيحاء وصف، صفة، فالفيحاء هو الشيء ذو الرائحة الطيبة. لكن اسم الكتاب الروضة في القراءات السبع أو روضة الحفاظ أو الجامع لأداء الحفاظ. Maka di dalam bait dijelaskan Raudatul Faihai. Yang dimaksud dari Raudah di situ adalah kitabnya Ibnu Mu'adil yang judulnya adalah Ar-Raudah fil Qira'atis Saba', atau lebih dikenal juga dengan Al-Jami' li Ada'il Hufaz atau Raudatul Hufaz. Jadi satu kitab ada 3 nama atau dikenal dengan 3 nama. Dan Faiha itu adalah nama sifat. Jadi karena kitab ini begitu bagus, oleh Syekh Samanudi beliau menuliskan Al-Faiha yang artinya adalah memiliki bau yang harum. Karena saking ilmunya, saking banyaknya di dalam situ, maka disebut Faiha karena memiliki bau yang wangi. وصلنا إلى مسألة مهمة. بروضته الفيحاء من ما هي طيب النشر. أنتم أساتذة القرآن، أنتم أساتذة القرآن أو محفظين، لابد أن تعرفوا هذه المعلومات جيدا. انظروا يا أحباب، القرآن الكريم طرق القرآن المعتبرة عندنا الآن عند جمهور العلماء لا تقبل إلا من طريقين. أي قراءة في القرآن الآن لا نقبلها إلا من طريقين. ممكن الطريق الأول طريق الشاطبية. هي مشهورة بالشاطبية، أصلها اسمها حرز الأماني، حرز الأماني ووجه الدهاني، وهي مكونة من 1173 بيت تقريبا. هي عندك 73 بيت الشاطبية. طيبة النشر، ما هي طيبة النشر؟ الشاطبية، الإمام الشاطبي سنعرفها إن شاء الله، هو جمع طرق القراءات السبع المعتبرة عند العلماء والتي عليها الإجماع، وجمعها في الشاطبية في حرز الأمان ووجه الدهاني. إذا الشاطبية فيها كم قراءة؟ 7 قراءات فقط، ليس القراءات 10. إذا الشاطبية فيها 7 قراءات، 7 قراءات. الصوت. إذا الشاطبية فيها 7 قراءات يا أحباب، ليس 10. لأني لقيت أحد الإخوة يقول أنا معي إجازة في القراءات 10 في الشاطبية.
قلت له أنا لم أسمع أن لك 13 في الشاطبية، يمكن الشاطبية جديدة غير التي نعرفها. الشاطبية قراءة 7 فقط لا غير. طيب، جاء الإمام ابن الجزري فحقق في القراءات، في قراءات كثيرة ليست 10 فقط انتبهوا، لكن في قراءات فيها كلام ضعيف، فيها ضعف، فيها إدراج، فيها كلام صحابي. فالعلماء المحققين حققوا هذه القراءات الشاطبي، والعلماء أجمعوا على 7. ابن الجزري بحث وجد أن هناك 3 قراءات صحيحة أخرى، فوضع كتاب اسمه الدرة المضيئة. إذا هذا الإمام ابن الجزري وضع كتاب اسمه الدرة المضيئة. هذه الدرة المضيئة أضاف فيها 3 قراءات زائدة على 7. إذا هذه فيها 7 قراءات، هذه فيها كم؟ 3 قراءات. عدد الأبيات هنا 240 بيت. إذا من أراد أن يحفظ القراءات 10 لابد أن يحفظ الشاطبية مع الدرة المضيئة، لا ليس الجزري، الدرة المضيئة. مجموعهم كم؟ لا، مجموع هذه الأبيات وهذه الأبيات 1413 بيت. هذا ليأخذ إجابة في القراءات 10. مستعدين إن شاء الله؟ هذه القراءات 10 تسمى القراءات 10 الصغرى. القراءات 10 الصغرى. صغرى يعني كتشيل، صغيرة. 1413 صغيرة. تمام. طيب، ابن جزري عالم مجتهد، فأخذ يحقق في الطرق القراءات، فأراد أن يجمع القراءات 10 هذه كلها في بيت واحد. يعني بدل ما الطالب يحفظ يعني الشاطبية والدرة المضيئة، فأراد أن يجمعهم في أبيات واحدة، فوضع أبيات اسمها هذا ابن الجزري طيبة النشر في القراءات 10 كتبت الحمد لله في القراءات 10. طيب، كم عدد الأبيات ليجمع القراءات 10؟ رحمة الله عليه جزاه الله خير، أخذ يحقق وينقح ويحقق وينقح، فوجد اختصر الأبيات إلى 1015 بيت فقط. 1015 بيتا. هذا بعد التلخيص. لكن هذه القراءات 10 تسمى القراءات 10 الكبرى. القراءات العشر الكبرى. يقول الإنسان كيف يا شيخ؟ يعني هذه 1413 بيت وهذه أقل يعني كتشين. لا، سميت القراءات 10 الكبرى لأن ابن الجزري ذكر بها طرق جديدة بلغت عدد الطرق 490 طريق للقراءات. 490.
طريق لقراءة القرآن الكريم. ما شاء الله، رجال صنعهم الله على عينه، صدقوا ما عاهدوا الله عليه. إذا الكتاب الذي نحن بصدده هو من طيبة النشر. هذه المعلومات أحببت أن أرتبها لكم هكذا لأني وجدت كثير من أساتذة القرآن والعلوم الشرعية إما أنهم لا يعرفون هذه المعلومات أو أنهم يخلطونها، تسمى العشر الصور الكبرى والكبرى والصغرى. لا يصح. أنتم أساتذة. Baik, di sini dalam bait Imam As-Samanudi menuliskan min tayyibin nashri. Yang dimaksud dengan tayyibin nashri adalah kitab Thayyibatun Nashr fil Qira'atil Ashr yang dikarang oleh Imam Ibnu Jazari, yang mana ini menjadi perhatian 980 طريق، جمع 980 طريق. نعم. الطرق الجديدة بجمع 980 طريق. دكتوراه ما شاء الله. طيب. أكثر من الشرطية الكثير. Syatibiyah jama' kam tariqan. لا أذكرها نسيت. قد هي الأطعمة وقد لا أذكرها. Ayo. Jadi di sini yang menjadi malhudhah adalah terkait jumlah atau tariqul Quran itu ada dua tariq atau dua jalur. Yang pertama adalah tariqnya Asy-Syatibiyah yang dalam hal ini tertulis dalam kitab karangan beliau, judulnya adalah Hirzul Amani wa Wajhut Tahani, yang di dalamnya terdapat qiraat as-sab'ah atau qiraat yang 7. Qiraat dengan jumlah yang 7 itu adalah qiraatnya Syatibiyah. Ini perlu untuk kita mengerti bersama agar tidak terjadi talabus ya, atau tertukar-tukar dan lain sebagainya, iltibas, agar kita tidak bingung. Jadi yang kita harus note adalah sebagaimana ditulis oleh Syekh, qiraat Syatibiyah ada 7 qiraat yang sumbernya itu sudah tertulis dalam kitab Asy-Syatibiyah yang namanya Hirzul Amani wa Wajhut Tahani. Kemudian tariq yang kedua atau jalur yang kedua dari jalurnya Al-Quran yang sampai kepada kita ini adalah dari jalurnya Ibnu Al-Jazari. Kitabnya adalah Ad-Durrah Al-Mudi'ah, itu nama kitab. Kemudian oleh Ibnu Jazari ini beliau menambahkan 3 qiraat dari 7 qiraat yang ada. Maka sampailah kepada kita sekarang qiraat asyarah. Nah, qiraat asyarah yang Ibnu Jazari tambahi dari Asy-Syatibiyah ini itu masih disebut dengan qiraat asyarah as-sughra, yang jumlah baitnya atau jumlah matannya itu ada 1413 bait. Jadi kitab Ad-Durrah Al-Mudi'ah itu terdiri dari 240 bait, ada di syarahnya Syekh Mahmud, bisa dibaca. Sedangkan untuk kitab Hirzul Amani wa Wajhut Tahani itu isinya 1173 bait. Jadi dijumlahkan dua kitab tersebut totalnya menjadi 1413 bait. Ini namanya adalah qiraat al-asyar as-sughra atau qiraat asyar sughra, yaitu terdiri dari kumpulan atau digabungkannya dua kitab, yaitu Hirzul Amani wa Wajhut Tahani digabungkan dengan kitab Ad-Durrah Al-Mudi'ah. Kemudian kitab Thayyibatun Nashr karangan Imam Al-Jazari, mengapa di sini dijelaskan bahwasanya di dalam kitab tersebut terdapat qiraat al-asyar al-kubra. Nah, jadi di dalam kitab Thayyibatun Nashr ini Imam Ibnu Jazari mentahqiq lagi, memastikan lagi dari bait-bait yang sudah ada dari Syatibiyah dan juga dari Durratul Mudi'ah karangan beliau sendiri, ditahqiq lagi, dipastikan lagi bait-baitnya. Kemudian beliau rahimahullah ta'ala menemukan ada beberapa bait-bait yang mungkin terulang-ulang, dan kemudian ada juga beberapa bait yang mungkin
perlu ditambahi, maka di situ beliau rahimahullah menjamak kurang lebih menjadi 980 torik dari 37 kitab. Jadi beliau menulis kitab Thayyibatun Nasyr ini setelah beliau menemukan adanya 980 torik atau jalur dan juga dari 37 kitab tentang qiraah. Maka dari itu, meskipun baitnya lebih sedikit, di mana di atas itu dituliskan Thayyibatun Nasyr itu baitnya ada 1015 bait saja, lebih sedikit daripada qiraat al-Ashr al-Sughra, namun Thayyibatun Nasyr ini memiliki torik yang lebih banyak atau memiliki jalur yang lebih banyak daripada yang Syatibiyah tadi. Maka dari itu perlu kita ingat karena ini adalah maklumat yang penting untuk pengetahuan dasar terkait ilmu qiraah. إذا سنتكلم عن الترجمة الرابعة صح؟ لأن وصلنا إلى الترجمة رقم 4 وهي ترجمة ابن الجزري رحمة الله عليه. من هو ابن الجزري؟ هذا العلامة الكبير الجبل ما شاء الله، صاحب طيبة النشر وصاحب الدرة المضيئة. من هذا؟ اسمه بسيط إنما مذهب سهل جدا. محمد ابن محمد 3 محمد 3 محمد أبو الخير شمس الدين. بس ممكن تضيف الشافعي لأنك شافعي ما في مشكلة. مرة ثانية إذا من هو ابن الجزري؟ محمد ابن محمد أبو الخير شمس الدين الشافعي ما في مشكلة. أفضل هو من أين؟ من دمشق من سوريا، لكنه سافر لأن كان طلاب العلم سابقا يذهبون للعلماء لا يجلس في مكان واحد. طلب العلم ذهب إلى مصر والأناضول اللي اسمها تركيا الآن، بلادنا وراء النهر هي الصين وهي خراسان، وذهب إلى الحجاز. كان رحمة الله عليه هو شيخ الإقراء في زمانه. ولد سنة 51 و700 للهجرة، توفي سنة 33 و800 للهجرة. له مؤلفات عديدة، احنا أخذنا منه 2 اليوم، الدرة المضيئة وطيبة النشر. والأطفال يعرفون الجزرية في التجويد، هذه الجميع يعرفها الجزري، فهذه من مؤلفات ابن الجزري رحمة الله عليه. Maka kita akan memasuki di sini tarjamah yang keempat. Setelah tadi disebutkan tarjamah yang kedua yaitu Ibnu Mu'addil, sekarang tarjamah yang keempat silakan digarisi dalam kitabnya, yaitu adalah Imam Ibnu Al-Jazari Sahibu Thayyibatun Nasyr, bahwa Imam Muhammad Ibnu Muhammad Abul Khair Syamsuddin. Jadi namanya alhamdulillah mudah diingat, Muhammad Ibnu Muhammad Abul Khair Syamsuddin Asy-Syafi'i. Karena mazhab beliau Syafi'iyah. Ulida wa nasya'a fi Dimashq, dan beliau dilahirkan di Damaskus, Dimashq, di Suriah. Namun beliau melakukan perjalanan thalabul ilm sampai ke Mesir dan sampai ke Anadul. Anadul itu sekarang kita kenal dengan Turki. Sampai sekarang masih ada di Turki kota Anatolia, tapi dulu Turki itu disebut dengan Al-Anadul. Kemudian melakukan sampai ke Waro'an Nahr, yaitu sampai ke arah Cina sana, jadi ke timur lagi, ke Turki ke timur lagi, kemudian di Hijaz itu di Mekah, Madinah dan sebagainya. Bahkan Syekhul Iqra' fi zamanihi, dan beliau itu merupakan syekh untuk ilmu bacaan atau ilmu qiraat pada zamannya. Beliau lahir tahun 751 Hijriah dan meninggal tahun 833 Hijriah, afwan. Kemudian beliau memiliki banyak mu'allafat. Yang paling terkenal adalah pastinya Ad-Durra Al-Mudhi'ah dan juga keduanya At-Thayyibatun Nasyr. Kemudian yang paling terkenal mungkin untuk kalangan atfal itu adalah Matan Al-Jazari fi Ilmi Tajwid. تكلمنا اليوم عن الشاطبي، حفظ الأمانة وجه التهاني. إذا وجب علينا أن نعرف من هو الشاطبي، لأن ابن الجزري أخذ 7 قراءات من الشاطبي، هو زاد عليها 3، لكن 7 أخذه من شيخه الشاطبي
إذا لابد أن نعرف من هو الإمام الشاطبي. الإمام الشاطبي اسمه أبو القاسم ابن فيرة، هو اسم ليس عربي كثيرا لأنه كان من الأندلس كما سنعرف. أبو القاسم ابن فيرة ابن خلف ابن أحمد الرعيني الشاطبي. سمي الشاطبي بالنسبة إلى قرية في الأندلس اسمها شاطبة. إذا الشاطبي الأندلسي متى ولد؟ ولد سنة 38 و500 للهجرة. كنا في قرية اسمها شاطبة في الأندلس. أخذ القراءات على يد الإمام، يعني الآن سنتكلم عن شيوخه، عن الإمام أبي الحسن علي بن هذيل البلنسي، عن الإمام أبي داود سليمان بن نجاح، عن الإمام أبي عمرو عثمان بن سعيد الداني، مشهور بأبي عمرو الداني. وهذا صاحب كتاب التيسير تعتبر من الأمهات هذا الكتاب. أخذ أيضا عن الإمام أبي عبد الله محمد بن العاص النفري، عن أجلاء زمانه. لكن الشاطبي جاء من الأندلس إلى مصر، وظل في مصر إلى أن مات في مصر يوم الأحد 8 من جمادى الثاني سنة 90 و500 الهجرة، ودفن بالقرافة الصغرى، مكان معروف، مقابر معروفة في القاهرة إلى الآن موجودة، بالقرب من سفح جبل المقطم الذي عليه قلعة صلاح الدين الأيوبي إلى الآن، وقبره معروف إلى الآن رحمه الله وتغمده في فسيح جناته. أهم ما كتبه الشاطبي هي الشاطبية، ويعتبر هو أول من جمع قراءات القرآن الكريم السبع في أبيات سهلة ومنظمة حتى لا يتلعب أحد في القرآن الكريم في القراءات، وهي مكونة من 73 و100 و1000 بيت. Kemudian terjemah yang kelima, karena tadi menyebutkan Imam Asy-Syatibi, maka terjemah kelima adalah Al-Imam Asy-Syatibi, yang beliau ini nama aslinya adalah Abul Qasim. Ini kunyahnya harus dihafal. Abu Qasim Ibnu Fiyarrah Ibnu Khalaf Ibnu Ahmad Ar-Ra'ini Asy-Syatibi Al-Andalusi. Jadi beliau ini asalnya dari Andalus, dan Syatibi itu diambil dari desa yang namanya Asy-Syatibah yang ada di Andalusia. Beliau lahir tahun 538 Hijriah, dan beliau mengambil ilmu qiraah dari imam-imam seperti Abul Hasan Ali ibn Hudzail al-Balansi, kemudian Imam Abu Dawud Sulaiman ibn Najah, kemudian Imam Abi Amr Utsman ibn Sa'id Ad-Dani, yang lebih dikenal dengan nama Imam Abi Amr Ad-Dani. Beliau adalah yang punya kitab At-Taisir, dan dianggap sebagai kitab sumber atau kitab induk dalam ilmu qiraat juga. Kemudian dari Imam Abu Abdullah Muhammad ibn al-As An-Nafari, dan beliau ini merupakan Imam Asy-Syatibi ini merupakan salah satu ulama yang terbesar pada zamannya, dan beliau meninggal di Mesir. Jadi walaupun beliau lahir di Andalusia, tapi meninggal di Mesir pada tahun 590, dan sampai sekarang dikubur, dan kuburannya masih ada di Al-Qarafah As-Sughra. Jadi Al-Qarafah As-Sughra ini nama kuburan yang ada di Mesir, yang ada di kaki Gunung Muqattam, yang di bawah, yang ada di bawah benteng Salahuddin Al-Ayyubi di Mesir. Dan beliau, kitabnya yang paling masyhur tentu adalah kitab Hirzul Amani wa Wajhut Tahani Asyahir Bisyatibiyah, atau yang masyhur dengan Syatibiyah, yang terdiri dari 1173, dan beliau dikenal sebagai ulama pertama yang mengumpulkan qiraat menjadi 7 agar orang tidak dapat mempermainkan qiraah-qiraah yang ada. Dan الآن نحن أخذنا كم ترجمة؟ من؟ الشيخ محمود، الشيخ أبو إسحاق السمنودي، الإمام ابن معدل، ابن الجزري، الشاطبي. نكمل التراجم. في البيت الخامس بإسناده عن حفص الحبري من تلا. من هو حفص؟ إذا هذا الترجمة السادسة، صح؟ السادسة، أي بإسناد ابن المعدل، ويتكلم عن المعدل قبل ذلك. قال: وبعد فهذا ما رواه معدل
بروضته الفيحاء من طيب النشر بإسناده عن حفص. إذا المعدل له سند إلى حفص وهو الإمام الجليل، لابد تحفظوه. أنتم قراءتكم في إندونيسيا قراءة حفص، وهو الإمام حفص ابن سليمان ابن المغيرة ابن أبي داود الأسدي، بني أسد من قبائل العرب المعروفة. الكوفي لأنه كان يعيش في الكوفة في العراق. البزاز لأنه كان يبيع الحرير، البز يعني الحرير. ولابد أن تعرفوا يا أحباب، لابد أن نكتب هذه المعلومة. رواية القراءات العشر في القرآن، طبعا لن نكتب قراءات العشر فقط يعني حتى تفهموا هذه المعلومة. الآن القرآن فيه كم قراءة؟ 10 قراءات صح؟ القراءة الأولى، القراءة الثانية، القراءة الثالثة، الرابعة، الخامسة، السادسة، السابعة، الثامنة، التاسعة، العاشرة. القراءة الأولى عندنا مثلا قراءة عاصم ابن أبي النجود. كل قراءة لها روايتين، كل قراءة لها روايتين، كل قراءة هذه روايتين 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 روايتين. يعني عندنا كم رواية؟ 20 رواية. إذا عندنا كم قراءة؟ 10 قراءات. كم رواية؟ لا تخلطوا بين الأمور. فعاصم روى عنه راويين. من الأول باستقرار بقراءته في حفص ابن سليمان. من الثاني؟ شعبة. ده تفصيل. لو نظرنا للعموم للسن شعبة أكبر بكثير من حفص. شعبة كسن أكبر، كان حفص صغير وشعبة كبير، لكن قدم العلماء رواية حفص في عاصم. لماذا؟ لأن حفص كان ربيب عاصم. ما معنى الربيب؟ ابن زوجته. كانت النساء السلف الصالح تحسن اختيار أبو الولد. فكان النساء يعرضن أنفسهن على العلماء الصالحين. فهذه كانت أيم كان لها ولد زوجته أم حفص، وتزوجها وعرضت زواجها من الإمام عاصم، فتزوجها. هي ذكية، تريد أن تأخذ أجر من زوجة عالم فتأخذ شفاعة العلماء. ثانيا سينشأ ابنها في بيت علم، وبالفعل أصبح ابنها اسمه في جميع أنحاء العالم. شوف ذكاء المرأة، يعني أخذت الأجر وشفاعة الآخرة وصلاح الولد. لذلك يقدم العلماء رواية حفص بن سليمان لأنه ربيب عاصم، فمعاه في البيت دائما في البيت يقرأ عليه. هذا السبب الذي جعل حفص يقدم على شعبة. بل إن من العلماء من قدم حفص على عاصم، يعني قالوا أن عاصم كبر في السن فأصبح حفص ممكن عن عاصم، ما شاء الله. فكان الإمام حفص ثقة ضابطا، ولد سنة 90 للهجرة، توفي سنة 80 و100 للهجرة. قوله بإسناده عن حفص الحبري من تلا. الحبر من الحبر تطلق هذه أعلى درجة من العالم. يعني الحبر هذا عالم كتب كثيرا من الكتب، فمن كثرة بما كتب يسمى حبرا. لأن العالم الذي يكتب ليس كالعالم الذي يكتب. من كتابة الكتب تحتاج تحقيق وتدقيق
atau yang disebut dengan habr itu yang maknanya adalah derajatnya lebih tinggi daripada alim, karena saking banyaknya mu'allafat atau saking banyak ilmunya, jika ditulis itu mungkin tak akan habis seperti itu. Jadi di sini adalah tarjamah ke-6, yaitu Imam Hafiz, bahwa Al-Imam Al-Jalil namanya adalah Hafiz Ibnu Sulaiman Ibnu Mughirah Ibnu Abi Dawud Al-Asadi, halaman 28. Halaman 28. Hafiz Ibnu Sulaiman Ibnu Mughirah Ibnu Abi Dawud Al-Asadi Al-Kufi Al-Bazzaz. Bazzaz ini artinya adalah harir atau sutra. Dan di sini sebagaimana tadi dijelaskan oleh Syekh, ada 10. Jadi jangan sampai kita terbolak-balik. Qiraat ada 10. Dan setiap qiraat ada 2 riwayat. Qiraat ada 10 dan setiap qiraat ada 2 riwayat. Maka dari itu qiraat ini memiliki 20 riwayat. Jadi qiraat yang 10 itu memiliki 20 riwayat. Nah, riwayat dari Asim, An Asim itu ada 2 riwayat. Yang pertama adalah Hafiz, yang kedua adalah Syu'bah. Jadi Hafiz An Asim, kemudian Syu'bah An Asim. Nah, di sini ulama mengedepankan Hafiz An Asim, Hafiz An Asim itu lebih muqaddam atau lebih diutamakan daripada Syu'bah An Asim. Karena apa? Karena Hafiz adalah anak tiri daripada Imam Asim. Maka dari itu dikedepankan karena beliau lebih banyak pertemuannya dengan Imam Asim daripada Syu'bah. Karena tiap hari bersama beliau satu rumah dan lain sebagainya. Bahkan ada juga yang mengatakan bahwasanya Hafiz lebih muqaddam atau lebih diutamakan daripada Asim, karena ketika itu Asim usianya sudah tua. Imam Asim usianya sudah tua dan Hafiz lebih banyak menghafalkan dan lebih banyak meriwayatkan atau menghafalkan Quran itu tadi. Beliau alhamdulillah adalah seorang ulama yang thiqah dan juga sabit dan juga dobit. Beliau lahir tahun 90 Hijriah dan meninggal tahun 180 Hijriah. Hafiz, ya. من هو عاصم؟ اسمه عن حفص الحبري من تلا على عاصم، وهو المثنى أبا بكر. عاصم هو التابعي الجليل، اسمه عاصم ابن بهدلة ابن أبي النجود، لأن كثير يخطئ ويسميها النجود شد فتح النجود الأسدي من بني أسد أيضا الكوفي، كنيته أبا بكر، وهو من التابعين، وكان شيخ الإقراء في الكوفة في العراق، توفي سنة 27 و100. واسمه النجود لأنه كان ينجد الثياب، من كلمة نجدت الثياب إذا سوى. وآية في التحرير والإتقان والفصاحة وحسن الصوت بقراءة القرآن. انتبهوا، قرأ على مين؟ قرأ على زر بن حبيش الذي قرأ على ابن مسعود مباشرة على النبي صلى الله عليه وسلم، يعني سنده قريب جدا من النبي صلى الله عليه وسلم. وقرأ كذلك على أبي عبد الرحمن عبد الله بن حبيب السلمي. تعرفون من هذا؟ هذا الذي علم الحسن والحسين القرآن. يعني هو أخذ ما أخذ من الحسن والحسين. ومن الذي علم عبد الله بن حبيب السلمي؟ علي بن أبي طالب. يعني علي بن أبي طالب علم أبي عبد الرحمن وقال له علم أولادي، لأن علي كان مشغول بالخلافة، فعلم أبي عبد الرحمن عبد الله بن حبيب السلمي وأمره أن يعلم أولاده الحسن والحسين، فتعلم منهم أيضا عاصم ما شاء الله. كذلك روى كما قلنا روى عن عاصم، يعتمد في رواه كثيرين، لكن العلماء أخذوا من كل قراءة راويين فقط، فاعتمدوا شعبة وحفص عن عاصم. ورواية شعبة وحفص عن عاصم من أعلى الروايات، لأنهم أخذوا عنه مباشرة. لذلك أقوى القراءات قراءة عاصم وقراءة نافع، أقوى القراءات، لأن الرواه مباشرين عنهم. هل في رواه غير مباشرين؟ يعني معظم الرواه ليسوا مباشرين، لكن شعبة وحفص عن عاصم مباشرين.
ورش وقالون عن نافع وبشري. لذلك العلماء يفضلوا أفضل قراءتين أو أعلى قراءتين قراءة عاصم وقراءة ورش. نعم. Kemudian selanjutnya qala ala asimin ala asimi wa huwal mukanna Abu Bakrin. Yang dimaksud dengan asim di sini adalah at-tarjamah atau terjemah yang ketujuh. Jadi yang dimaksud dengan asim adalah Imam Al-Jalil At-Tabi'i, seorang tabi'in. Tabi'in yang disebut tabi'in adalah orang-orang yang bertemu dengan sahabat. Alladzi adraka sahabah. Yaitu Asim ibnu Bahdalah ibnu Abi Najud Al-Asadi Al-Kufi. Jadi nama Asim, nama Imam Asim ini adalah Asim ibnu Bahdalah ibnu Abi Najud Al-Asadi Al-Kufi, dan kunyahnya Abu Bakrin atau julukannya Abu Bakrin. Di sini banyak orang yang salah menyebutnya dengan An-Nujud. Yang betul adalah An-Najud. Dan beliau meninggal tahun 1027 Hijriah. Beliau merupakan salah satu qori terkenal yang ada di Kufah pada saat itu. Dan Najud disebut dengan Najud itu karena dari kalimat najatus siap, yang maknanya adalah tartib atau menertibkan atau menata pakaian-pakaian. Jadi disebut dengan Najud karena alasan tersebut. Dan beliau Imam Asim rahimahullah, beliau membaca dari Zir ibnu Hubeish. Dan Zir ibnu Hubeish ini dulu membaca Al-Quran dari Abdullah ibnu Mas'ud dari Nabi. Jadi jalur yang Imam Asim punya, jalur riwayat Imam Asim punya ini sangat-sangat dekat dengan Nabi, karena Nabi meriwayatkan karena beliau membaca dari Zir ibnu Hubeish, yang Zir ibnu Hubeish ini membaca kepada Abdullah ibnu Mas'ud, dan Abdullah ibnu Mas'ud membaca kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan juga Imam Asim membaca dari Abi Abdurrahman Abdullah ibnu Hubaib As-Sulami, yaitu guru yang mengajari Hasan dan Husain untuk membaca Al-Quran, yaitu putranya Ali ibnu Abi Thalib. Dan sebagaimana yang disampaikan oleh Syekh tadi, bahwasanya Asim telah diriwayatkan dari Asim itu ada dua riwayat. Yang pertama adalah Syu'bah, dari Syu'bah, yang kedua adalah dari Hafiz. Jadi Syu'bah an Asim dan Hafiz an Asim mubasyaratan bila wasitah, dan tanpa perantara. Jadi keduanya ini mengambil kepada Asim tanpa perantara siapapun. Jadi ini merupakan riwayat yang terkuat dari Asim. Jadi sebagaimana saya sampaikan tadi, sebetulnya riwayat itu banyak, hanya saja ulama menyimpulkannya menjadi dua riwayat saja yang paling kuat saja yang disebutkan. Dalam hal ini dari Asim itu ada dua riwayat, yaitu Syu'bah dan juga Hafiz. نظمها شيخنا السمنودي رحمه الله عليه لتوضيح طريقين فقط من طرق روضة الحفاظ. أنتم تعلمون أن الطرق عند ابن الجزري كثيرة جدا. هو أخذ طريقين، طريق الإمام الفيل وطريق الإمام زرعان، وكلاهما سنده يرجع إلى عمرو بن الصباح. إذا أصبح عندي ثلاث تراجم أخيرة. الإمام الفيل هو الإمام أحمد ابن محمد ابن حميد أبو جعفر البغدادي. إذا هو من بغداد في العراق. لقب بالفيل لعظم خلقه، كان ضخم جدا، كان حاذق متقن. قرأ على الإمام عمرو بن الصباح، وللعلم أحباب أكثر روايات حفص اشتهرت عن الفيل، وربما حتى الرواية التي عندكم هنا أشهر روايات حفص اشتهرت من طريق الفيل. توفي رحمة الله عليه سنة 89 و200. الإمام رقم 9 صح؟ زرعان هو الإمام زرعان ابن أحمد ابن عيسى أبو الحسن الطحان الدقاق. الطحان الذي يطحن الشعير والقمح ليقوم بعمل الدقيق الذي يصنع من الخبز. الخبز يصنع من هذا، من الذرة أو من القمح، يطحن حتى يصبح بردر ضروب، ثم يصبح دقيق. هذا الدقيق يطبخ يصبح خبز روتي، يسمى الطحان والدقاق.
لأنه كان لا يصنع الخبز، يصنع الدقيق، يصنع الطحين. قرأ أيضا على الإمام عمرو بن الصباح. زرعان كان صديق الفيل ومات بعده بسنة، يعني هذا مات 89 و200، زرعان مات بعده مباشرة 90 و200. وأنا أؤكد أن زرعان بالزاي ليس بالذال، لأن اشتهر بين بعض العلماء زرعان، لكن بالتحقيق خطأ، صحيح زرعان إن شاء الله. طيب أقول الأخير، الفيل وزرعان قرأوا على الإمام عمرو بن الصباح. من هو عمرو بن الصباح؟ عمرو بن الصباح هو عمرو ابن الصباح ابن صبيح، اسم سهل، صباح صبيح. الكنية أبو حفص البغدادي من بغداد، الضرير لأنه لا يرى، يسمى ضرير أو يسمى كفيف أو يسمى أعمى. مخرج حاذق، توفي سنة 21 و200. عمرو بن الصباح هذا قرأ على حفص ابن سليمان مباشرة، وحفص قرأ على عاصم بن جود. إذا سنة علمهم ما هو؟ الفيل عن عمرو بن الصباح عن حفص عن عاصم، كذلك زرعان عن عمرو بن الصباح عن حفص عن عاصم. هذا سند العلم، سند الرواية. Kemudian tertulis dalam kitab nomor 3 bahwasanya Manzumah As-Samanudiyah itu disusun oleh Syekh Abu Ishaq As-Samanudi untuk memperjelas 2 torik atau 2 jalur saja dari Turuk Raudatul Huffaz, yaitu torik atau jalur pertama adalah jalur dari Al-Imam Al-Fil dan juga Imam Zar'an, dan kilahuma dan kedua-duanya itu membaca dari Amr ibnu As-Sobbah. Nah, siapa Al-Fil itu? Ini merupakan tarjamah yang ke-8, silakan dicatat. Al-Fil, nama beliau adalah Ahmad ibnu Muhammad ibnu Hamid. Humaid, afwan. Ahmad ibnu Muhammad ibnu Humaid Abu Ja'far Al-Baghdadi. Walaqabu Fil, dan lakopnya atau julukannya itu Al-Fil karena akhlaknya yang sangat-sangat besar atau akhlaknya baik sekali. Dan beliau membaca dari khulqihi. Aywa. Akhta. Aywa. Li'azami khalqihi, karena badannya besar. Jadi afwan, akhta itu. Qara'a ala Amr bin Ibnu As-Sobbah. Jadi beliau membaca dari Amr ibnu As-Sobbah. Dan torik atau jalur yang diambil dari Hafiz itu kebanyakan itu diambil dari Fil, Al-Fil. Jadi torik atau jalur-jalur yang ada dari Hafiz ibnu Sulaiman an Asim itu datangnya dari Al-Fil. Dan beliau meninggal tahun 289 Hijriah. Jazakumullah khair. Kemudian yang kedua, Imam Zar'an. Dan ini merupakan tarjamah atau biografi yang ke-9. Beliau namanya adalah Zar'an ibnu Ahmad ibnu Isa Abul Hasan At-Tahan Ad-Daqqaq Al-Baghdadi. Jadi beliau namanya adalah Zar'an ibnu Ahmad ibnu Isa Abul Hasan At-Tahan Ad-Daqqaq. Dinamakan Tohan itu karena mengaduk itu. Jadi kayak membuat bubuk untuk kemudian dibuat jadi roti. Jadi dibuat bubuk, dijadikan tepung, kemudian dijadikan roti. Karena itu adalah apa yang beliau lakukan dahulu pekerjaannya. Sumaqala qara'a ala Amr ibnu Sobbah. Jadi beliau ini Al-Fil, Imam Al-Fil dengan Imam Zar'an. Beliau ini saudara atau teman seperguruan dari Amr ibnu As-Sobbah. Dan beliau meninggal tahun 290 Hijriah atau 1 tahun setelah meninggalnya Al-Fil. Jadi Zar'an ini Syekh mentarjihkan bahwasanya Zar'an ini pakai zai bukan dengan zal. Jadi jika mungkin nanti dalam kitab-kitab lainnya ada Zar'an, mungkin yang dimaksud dengan Zar'an, dan di sini Syekh merojihkan bahwasanya yang paling benar adalah Zar'an dengan zai.
Kemudian tarjamah atau biografi yang ke-10 yaitu Amru. Siapakah Amru itu? Amru adalah imam, namanya Amru ibnu Sabbah ibnu Sabih, Abu Hafiz al-Baghdadi. Beliau adalah guru daripada Imam Al-Fil dan juga Imam Zar'an. Dan beliau ini, Amru ibnu Sabbah, beliau ini adalah orang yang ad-dharir, buta, tidak dapat melihat. Tapi beliau adalah mukri, dan beliau orang yang sangat pandai, hafidh, dan juga dobit. Hafalannya itu kuat. Dan beliau meninggal tahun 221. Jadi, Imam Amru ibnu Sabbah ini telah membaca Al-Quran dari Hafiz. Jadi Hafiz ibnu Sulaiman secara langsung an Asim. Jadi riwayatnya itu adalah Al-Fil an Amru ibnu Sabbah an Hafiz an Asim. Ada juga kemudian yang kalau riwayatnya Imam Zar'an ibnu Amr an Hafiz an Asim. Jadi jalurnya seperti itu. أو في مسجد اللحام سنعتمد طريقين فقط في طرق كثيرة. أنتم تدرسون طريقين، طريق الفيل وطريق زرعان. Jadi dalam Manzumah As-Samanuddiyah ini yang kita pelajari adalah dua torik ini saja, dua jalur ini saja, yaitu dari Al-Fil dan juga dari Zar'an. لذلك ولكن لا يلزم أن تعرف كل الطرق يعني هم الحمد لله لا يعلمون. تسمع جيدا. نحن عندنا 22 حكم 22 حكم أو 22 شرط لقصر المنفصل. 22 شرط لقصر المنفصل. أول 18 شرط منهم متفق عليه الفيل والزرعان. يعني الشرط الأول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن، التاسع، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16، 17، 18. كل هذه أول 18 شرط واتفق عليها بين الفيل والزرعان. لذلك لن نذكر الفيل والزرعان. فنحن إن ذكرنا الشرط ولم نذكر قال هو الفيل أو الزرعان إذا هذا متفق عليه الفيل والزرعان. ولكن ابتداء من الشرط 19، الشرط 19 والشرط 20، الشرط 21، الشرط 22 في خلاف بين العلماء بين الفيل والزرعان. إذا نحن لم نتعرض في الخلافات إلا في آخر 4 شروط فقط وغير أو 4 أحكام. لكن أول 18 شرط هذا لا خلاف عليه، متفق عليه بين الفيل والزرعان متفق عليه. في آخر 4 شروط فقط فيهم الخلاف، وأنت كما تشاء إن أردت أن تتبع الفيل لكن لا تخلط، يعني لا يجوز أن تقرأ قراءة واحدة بطريقين. لا، يعني تقرأ بقراءة بالشرط رقم 20 الفيل وشرط 22 الزرعان لا يجوز. ففي الشروط الأربعة حدد زي تحب تقرأ الفيل لا بأس، الزرعان لا بأس. طيب نحن تقريبا انتهينا من التراجم الحمد لله. الآن نبدأ بالأحكام. ولا أنا أقترح اقتراح، هو اقتراح مرهق لي قبل أن يكون لكم، لكن مصلحة مقدمة إن شاء الله. أنتم تعلمون أننا لم يتوقف الدور إلى 3 أيام.
كان يتوقف الدورة إلى 3 أيام. 3 أيام صح؟ فالوقت ضيق، وأنا لا أعرف غروبي عندما أسافر. في نت ما في إنترنت ما في إنترنت، وقت يسمح وقت لا يسمح. فأنا أريد أن أنتهي من هذه الدورة قبل أن أسافر إن شاء الله، وأخذ الإجازة قبل أن أسافر. على الأقل أنتهي من الشرح. الامتحان ممكن وصل ما في مشكلة. لذلك أقترح إن استطعتم أن نجعل الدورة من الظهر للمغرب في هذه الأيام الثلاثة المتبقية. اليوم الخميس امتحان، إذا باقي يومين، ونحن في الأحكام إن شاء الله يعني نرسل شوي. فإن استطعتم هو رهان لي أيضا، أليس لك نصف الوقت؟ عندي جدول آخر على الإنترنت الصباح أو بالليل، لكن أنا أريد أن أنفعكم مصلحتكم والله سيبارك في الوقت إن شاء الله. فإن استطعتم تكون الدورة من الظهر إلى المغرب. هذا ممكن نستريح نص ساعة بريك ولا راحة ولا شيء، ما في مشكلة، لكن حتى تنتهوا من الإجازة قبل أن أنزل إن شاء الله. هذا اقتراح بس يقول وتقول. بالنسبة للامتحان مفتوح، يعني الآن الامتحان السؤال الأول والثاني كتاب، السؤال الأول والثاني كتاب خاص. فممكن طلاب أو طالبات يمتحن من ذلك، يبقى الحمد لله امتحن من السؤال الأول والثاني. في آخر اليوم أنا لم أمتحن السؤال الأول والثاني، في آخر اليوم أنا أمتحن السؤال الثالث والرابع. إن كان هناك وقت ممكن أمتحن المتخلفين عن السؤال الأول والثاني، لكن سأبدأ بالسؤال الرابع والسؤال الثالث والرابع. إن كان وقت يجب أن أنا أمتحن السؤال الأول ما في مشكلة، لو في وقت أنا أمتحن السؤال الثاني ما في مشكلة، لكن الأفضل أن تنتهي من الامتحان أول بأول. Maka ini ada usulan dari Syekh, karena kita alhamdulillah kita menyelesaikan tarjamah yang 10. Jadi 4 syarat untuk mendapatkan ijazah, yaitu hafal bait, hafal matan dan juga tarjamah, itu sudah bisa dilaporkan mulai saat ini. Jadi silakan nanti boleh dilaporkan kepada Syekh Hafizullah Ta'ala melalui WhatsApp ataupun secara langsung, maka tidak apa-apa. Dan saya di sini mengusulkan, karena kita hanya tersisa 3 hari saja, dan hari terakhir ini adalah imtihan, maka praktis untuk syarah hukum-hukum ini hanya tersisa 2 hari saja. Sedangkan kita masih memiliki 22 hukum yang harus dijelaskan. Maka saya mengusulkan, jika muhadharahnya dimulai dari ba'da zuhur sampai sebelum maghrib. Jadi itu adalah usulan beliau, tapi insya Allah maslahah lebih muqaddam, karena beliau tidak tahu zuruf beliau nanti setelah beliau safar dari Makassar, apakah beliau masih bisa mengisi atau tidak. Ala kulli hal, selama syarahnya sudah selesai, imtihannya bisa disusulkan, kan seperti itu ya, bisa via WhatsApp, bisa apa. Ala kulli hal, syarahnya ini kita sudah bisa face to face dengan beliau, kita menyelesaikan syarahnya terlebih dahulu. Di 2 hari ini, usul beliau adalah memulai dari ba'da zuhur sampai asar. Sampai maghrib, sampai sebelum maghrib. Dari tadi salah terus ini, kurang fokus. Jazakumullah khair, sudah diingatkan. تشاوروا وأكد علينا حتى أرتب نفسي إن شاء الله بإذن الله. وإن شاء الله الشهادات سوف تطبع لكم إجازات وسأوقع عليها وأختمها إن شاء الله وتأتيكم، ما في مشكلة. إذا مطلوب واجب ممكن تكتبه على السبورة. كل طالب وطالبة في الإجازة يرسل لي تسجيل على الواتساب خاص بسورة الفاتحة. أريد لأن ما في وقت أسمع من كل طالب. أنا اشترطت، هذا كان شرط حتى كل رئيس ولا رجاله لابد أسمع كل طالب، لا تذكر، لكن ما في وقت. فكل طالب وطالبة قبل أن يأخذ إجازة أريد أن أسمع قراءته غيبا على الواتساب. يرسل لي ريكورد كما قلنا اسمه، بلدته، ويقول سورة الفاتحة ويقرأ الفاتحة غيبا. هذا واجب.
اسمه أي سؤال في درس اليوم؟ أي سؤال؟ قبل أن نختم. أنتم الحمد لله معكم الكتب صح؟ الحمد لله. أنا أنصح أن تقرأوا مرة ثانية حتى تدركوا المعلومة في معلومات كثيرة. اقرأوا الكتاب جيدا وأي ملحوظات اكتبوها في الجنب على الهامش. أسأل الله أن تقبل كل الأسئلة. في ترجمة شيء تفضل. هناك مكتوب 10 اسماء. يعني الأول محمود الشريف صاحب الكتاب. نعم. لأنك الآن أنت تريد الشيخ محمود. فمن هو الشيخ محمود؟ يعني لماذا الناس لعل الشيخ محمود هذا أصلا ليس ثقة، لعله ليس عالم، لعله مستجر يا أخي إسرائيليا، وهذا من حفظ الدين. من حفظ الدين أنا أعرف ما هو الضرب. فلابد أن تعرف الشيخ محمود. الشيخ محمود أخذ عن مين؟ شيخ أبو إسحاق. تعرف من شيخ أبو إسحاق. ليس أقول لك شخص يعني ما هذا نحن نقرأ كما نشاء يا أخي. لا، نحن الحمد لله لنا أصول ولنا علوم ولنا ضوابط، وهذا من حفظ الله للدين. هذا من حفظ الله للدين أن الله تعالى جعله أصول وقواعد وضوابط عدة طالب العلم. أي سؤال آخر؟ شيخ في قراءة الفاتحة نبدأ من الآن أيضا. أيوة. أعرف الأسماء أيضا، يعني حتى منها أعرف الأسماء وأعرف من الذي معي وليس ليس معي، وأعرف القراءة. يعني ممكن طالب يجاوب في الكتاب لكنه لا يعرف القراءة. يدخل في القرآن وهو لا يعرف القراءة. Jadi kita ada PR atau kita ada tugas dari Syekh Hafizahullah Ta'ala. Bagi yang sudah masuk WhatsApp, grup WhatsApp pasti sudah tahu beliau sudah masuk di grup yang sama. Jadi nanti silahkan dikirim bacaan Al-Fatihah kepada beliau melalui pesan Japri, pesan WhatsApp pribadi dengan menulis nama, kemudian Makassar atau karena kita mengadakan daurahnya di Makassar, kemudian أيوة. Jadi yang ditulis adalah nama, kemudian daurah Makassar. Nanti baru ditulis mungkin asal dari mana, dari Kalimantan, dari Sumatera, dari Jawa, silakan ditulis. Kemudian apa yang ingin dilaporkan. Jadi format laporan hafalan untuk mendapatkan ijazah, formatnya seperti itu semuanya. Mau hafalan matan, mau hafalan tarjamah, mau laporan Al-Fatihah, formatnya seperti itu semua. Itu untuk yang tidak bisa bertemu. Untuk yang bisa bertemu bisa nanti meminta waktu Syekh longgar sedikit untuk melaporkan bacaannya. Tapi kalau tidak bisa bertemu dengan WhatsApp saja. Jadi nanti silakan dijabri agar saya juga dapat mencatat nama-nama para pengikut. Jadi jangan sampai mungkin sudah mendaftarkan, sudah ada di grup, tapi yang akan dijadikan patokan Syekh adalah salah satunya yang melaporkan kepada beliau bacaan Al-Fatihah. Kenapa ini penting sebelum kita membahas hukum-hukum? Karena agar Syekh tahu mikdar bacaan Al-Fatihah atau bacaan Quran para peserta semuanya yang nanti insya Allah akan menjadi guru-guru Al-Quran ke depannya. Maka dari itu sebelum kita membahas hukum, maka kita mengerjakan PR ini terlebih dahulu. Jadi silakan dimulai dari nanti maghrib boleh dikirimkan kepada Syekh. Nanti insya Allah Syekh akan memeriksa satu persatu. Terjemah boleh, sekalian laporan terjemah, sekalian laporan matan boleh. Ayo. أعيد مرة ثانية أي تسميع الأبيات أي ترجمة تكون غيبا والله عليكم شهيد. يعني لن يبارك الله في إجابة في غش من غشنا فليس منه. Jadi yang ingin Syekh tekankan lagi kepada kita adalah amanah ilmunya. Jadi jangan sampai kita melakukan kecurangan. Jadi harus goib, harus hafal di luar kepala.
Jadi format laporannya bagaimana? Nama, tempat daurah berarti daurah Makassar. Kemudian asalnya silakan ditulis dari mana. Kemudian apa yang ingin dilaporkan. Jadi nanti agar saya tidak bingung. Ini kan biasanya kalau voice note itu tidak ada tulisannya seperti itu. Jadi biar syekhnya tidak bingung. Laporan atau qiraatul Fatihah ditulis. Kemudian qiraatu tarjamatul masyayikh. Kemudian qiraatul abyad. Jadi ditulis dan juga ditafsirkan seperti itu. Oh. Jadi tarjamahnya satu persatu. Per syekh, tarjamatul Syekh Mahmud, tarjamahnya seperti ini. Dan yang harus diingat adalah amanahnya. Jadi jangan sampai tarjamatul Syekh Mahmud sambil baca seperti itu, tidak. Ya, jadi harus jujur karena Allah SWT melihat kita. نعم العربية طبعا Arabi ya. هذه أسماء لا يا شباب أسماء هذه أسماء إن كانت يكون مدرب الإنجليزي أو الشخص الإنجليزي. طيب جزاكم الله خير تقبل الله منا منكم نسأل الله أن يجعلنا وإياكم من هذا القرآن الخاصة وأن يجعل هذا العمل خالصا لوجهه الكريم ويتقبله ويتقبل منا ويتقبلنا الله الكريم. اللهم اجعل هذا العمل وبيضا الوجوه من يوم نلقاك وتبيض الوجوه تسود الوجوه. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت